Jadi nak mudo kini, babaju tinggi, pakai rok mini, ambiak maso, baju hati, dia pakai joran kaki, pakai sandal, dengan lenggok, bukan. Asik. Dah punya mak ko. Goyang lagi sampai pagi. Ah, panas kata. Panjang kapalo, calon landuko, adaik budayo. Goyang, Mak, sampai goyang, Mak. Mano lai, mano sawer tu lai, kalua lai, eh? Bajak tak jadi, nak mudo kini, babaju besi, pakai rok mini, ado satu, baju hati, dia pergi ke warna-warni. Asik. Harato bando, mambuek lupo, lupo jadi, lupo agamo, pasatuan indak baguno. Alah. Alah, ditalok jo lai. Yo kan untuak amak-amak, kan. Kalau nan di pentas, itu untuak laki-laki. Itu kan untuak kito amak-amak sado, Bang. Oh ya, sampai pagi. Batambah sanang lalok malam dia kalau lah basenam bawa. Kalau basenam, Bang, ya. Senam sore, senam sore. Yo, sekali bari sehari, ya. Kok barendang lagi sekali. Lalok tu kan sawer, ya. Pen, dah semangat ayah-ayah ko bagalai, sawer capek tu, kalua sawer tu. Pagi dah, kalua sawer capek. Ini pokoknya sampai pagi ya, Nak. Capek, capek, kalua. Sawer capek lah. Ni lewat saja, Nak. Capek lah, Baginda. Ah. Tukar pitih. Tukar pitih ka 500 ribu tu, kan? Eh, ah, kata Baginda tadi. Sawer aman tu, capek lah. Udah berhenti, Bel, ya. Kau jaga sana, saya goyang, ya. Apa-apa sudah sih, mana goyang, kau sudah sawer, ya. Bukan sawer aja lalok lo. Bukan sawer aja lalok lo, aja. Oh, ya, lihat. Teh, teh, teh. Teh, teh, mana teh, teh? Tarik. Ada pun sawer, capek lah, ya lah. Tak berdaya tu. Eh? Ayo, bagoyang lah kito baliak, Mak. Dek sanang lalok malam beko. Sampai pen, karuan sawer pen. Amak-amak ko lah masuak cak goyang, goyang kat situ aja. Mungkin malam-malam lalok. Sampai goyang, karuan pen. Bulan semangat, amak-amak ko goyang dah. Oh, cara segini ya, betul. Lalok malam lain. Ya, tadi. Ada. Semangat goyang, ada dua sawer. Cinta yang berduka, bikin hati luka, karena jiwa tak berkuasa. Cinta yang berduka, bikin hati luka, karena jiwa tak berkuasa. Oh ya, sampai malam. Tuan rumah Royal Sawer. Agiah, tanah di mama. Bako mancari cucu, ah. Eh, ha. Agiah baru. Eh, ha. Kirek pitih tu, kirek pitih tu. Eh, ha. Jalan dah, jalan dah. Capek dah. Eh, capek dah. Bolehkah saya bertanya, Ibu, siapa nama? Bolehkah saya bertanya, Ibu di mana rumah? Bahagia, Mama. Bahagia, musik saya. Segar dipakai dibuka, sayang, kalau nak lain dibuang. Segar dipakai dibuka, sayang, kalau nak lain dibuang. Tapi aia, tapi aia. Tambua lai, tambua lai. Ah, tambua lai. Habis tambua tu. Abang, sawer lah mulai habis, jadi lah semangat bagoyang, tambah ciek lai. Tambah ciek lai, Bang. Ya. Lai tu tambua tu, ya.